Þetta tímið sem rótleysi, mikið rótleysi á mér. Ég fer í Flensborg, byrja þar. Ætlaði mér að fara á félagsfræðibrautina og ná einhverjum fram á í félagsfræðimálum. Hætti því, það er alveg ómögulegt að þurfa að læra alla þessa dönsku, alveg hundbeðið. Og síðan ákvað ég að ég skyldi verða flugvirki. Það væri náttúrulega bara framtíðin að vera flugvirki. Og fór í grunndeild málmiðna í Iðnskólanum. Og það meðast það alveg ómögulegt. Þegar ég byrjaði í viðnámsfræðinu og rafvirkja vesenninu öllu, það meðast það alveg ómögulegt. Þannig ég hætti því. En allan þennan tíma sem ég að flakka á milli skóla, svo fór ég aftur í Iðnskólann, svo fór ég aftur í Flensborg og allt þetta. Þá ég alltaf niður í leikfélagi í Hafnarfjarðar, sko, með smurt brauð í boxi og mjólk í sódastínflösku að setja upp leiksýningar. Ég var ofboðslega svona sérstakur ungur maður kannski og þótti mjög velvirkur sem að kannski í dag meira ofvirkur. En leikhúsið tók alveg rosalega vel á móti mér og hélt fast utan á mig allan tíma. Og þar leið mér bara vel. Og ég flúði stundum inn í bæjarbíó í leikfélagi. Var með lykil þar og komst inn bakdyrnar og stundum þegar að mikið ágengni á manna þá flúði ég stundum þar inn. Þannig að leikhúsið bjargaði mér svolítið. Það einhvern veginn svo margt að byrja á þessum tíma. Eins og bara gemsarnir. Og fartölva. Fólk var eignast fartölvur, eitthvað sem þú gast farin á kaffihús. Og það var sko, þú þóttir stórfurðulegur á þessum tíma ef þú varst út í horni á kaffihúsi með fartölvu. Þú varst bara stór undarlegur. Þarna líka bara að byrja þetta að fólk fari á kaffihús. Og það að fólk sæist á 50 dögum á kaffihúsi að kvöldlagi, jafnvel með bjór, þetta var bara, og þetta var fordæmt af sumum. Sumir fóru niður Laugaveginn og litu inn á Sólan Íslandi svo bara hneyksluðust á öllum bjórglösunum á 50-dagskvöldi, hvað að fólki, tala ekki með miðvikudagskvöldi. En tískan á þessum tíma náttúrulega svakaleg. Ég var rosalega mikið bara, sko, í þykkum peysum, girt ofan í rifflaðar flauelisbuxur og beltið alveg hert af. Ég man að ég átti dagblaðabuxur, mjög flottar, og svona efni með áprentuðum dagblöðum og þetta var klippt saman í einhverjum svona pokabuxur. Svo voru það náttúrulega Don Cano galarnir sem komu og Puma galarnir. Þú varst annarkvort Don Cano maður eða Puma maður, sko. Það var ekkert annað en það. Á mínum menntaskólaárum þá fann ég mjög mikið fyrir því að það voru bókaklúbbar, krakkar sem hittust og ég var í einum ljóðaklúbb sjálfur, þar sem við hittumst reglulega, tvisvar í viku, sko, og drukkum te og lásum ljóð. Og þú veist, í dag náttúrulega var þetta bara álitið stór undarlegt, sko. En það sem það gaf manni mikið, það var alveg ótrúlegt. Fyrir einhverja aðra vídd, einhverja aðra sýn á lífið og oft hvern annan, okkur vinina. Maður fór á myndlistarsýningar, maður fór á opnanir í Hafnarborg, í myndlistarsafni Reykjavík og maður fór á þessar opnanir. Nýlistasafni, þetta var bara frábært að fara í nýlistasafni þegar einhver nýr var að opna sýningu og ekki bara til að hitta fólk, þetta var að sjá hvað var í gangi. Og ég man að það var annar listagalleri í Hafnarfirði við hliðina á það sem að Fjörukráin Ég man alltaf eftir listaverki þar að var lamb á gólfinu lengi vel sem var búið að skera á háls og blóðið lag svona úr lambinu. Maður stoppaði oft og fór inn til þess að kíkja á lambið, sko. Björk, náttúrulega, og það allt saman, Human Behavior og It's All So Quiet og allt þetta. Það var náttúrulega gríðarlegt stolt sem að fórum skrokkinn að Björk skildi skjóta svona upp á stjörnuhimninum. Það ekki nokkur einasta spurning. And so peaceful until you fall in love. Simple, the sky up above. Simple is caving in. Wow! Never been so nuts about a guy you wanna love. You wanna cry, you cross your heart and hope to die.
Og svo verð ég nú að viðurkenna það og játa það að ég varð stjórnarmaður svona seinna meir, sko. Ég varð það. Sigga Beinteins, sko, og Grétar Örvars, þau sló alveg í gegn. Og maður fór í Þjóðleikhúskjallarann og horfði á stjörnina. Hún spilaði á föstudags- og laugardagskvöldum með troðfullum Þjóðleikhúskjallara. Og það voru bara frábær börn. Ég byrja ekkert að smakka áfengi til dæmis fyrir en að ég orðinn bara svona 18-19 ára, eitthvað. Þá fæ ég mér minn fyrsta bjór og vakna í óhreinatauginu heima á pabba og mömmu og mundi ekkert hvað hefði gerst. Það var töluvert opin umræða kynlíf. Ástin birtist í ýmsum myndum. Það var mjög opin umræða til dæmis alnæmi. Allir geta smitast af alnæmi. Og það að setja öryggið á oddinn og það að dreifa smokkum til ungs fólks og stunda öruggt kynlíf og þetta var, þarna byrjar þessi umræða mjög sterkt. Þannig að það svolítið braut ísinn og samtökin 78 koma inn með sína fræðslu líka og það byrjar þessi opna umræða það að vera gay líka og inn í menntaskólana og þannig að þetta svona þarna byrjar maður að heyra að tala eitthvað sem áður hafði verið tabú. Með aðgæslu. Ég hefði svo viljað hafa það veganesti meira í huga þegar ég var ungur að einhvern veginn, það allt í lagi að misstiga sig, sko. Og vera hallærislegur og astnalegur